Eh, ada Koko Rangga. Mudik Koko Rangga kini ko. Mudik-mudik je kau, muak den, muak. Dia Koko. Mudik je kau. Dia Koko ko muak-muak lah bagai. Kau ajak-ajak den pulang. Tu? Ado nan biaso ko ah, macam-macam ko ah, muak den ko ah, lah barajam manunggu ko ah, naiak kapa se susah. Nan biaso naiak pesawat, kau ajak-ajak den naiak oto. Muak den, paralu lah. Sudah paralu kau ajak-ajak rayo sudah pulang-pulang jo oto lai doh. Basyukur Koko bisa mudik, urang lain bisa mudik doh. Tapi pitih Koko ndak ado bali pesawat doh. Tak ado bikin tu doh. Ado patang pulang dari pesawat, cek den. Kau ajak-ajak den naiak oto, muak den manunggu ko lah barajam ko ah. Tu baa lah tibo siko, nak pulang lah ka Jakarta baliak. Baa den pulang lah, tambek oto urang sado lah. Muak den. Muak, muak. Heran lah awak lah, tumpang gratis inyo. Apo lah muak-muak lah, kau cak nak basyukur ko doh. Tahu dah model ko nak pulang ni.